ya estoy empezando a armarla. Ya le cambiamos los rodamientos allá y también el retenedor está nuevecito. Hola mis queridos amigos de Tunimaster, sean bienvenidos a un nuevo tutorial. Al día de hoy vamos a realizarle el cambio de rodamientos a esta lavadora. Como la pueden ver, es una lavadora secadora y tiene compartimentos para la ropa interior. El problema de ella es que el momento del centrifugado coge un ruido bastante fuerte, muy maluco. Entonces la idea de nosotros es desbaratarla toda y cambiarle los rodamientos. ¿Listo? Comenzamos. Bueno mi gente, ya tenemos la máquina aquí totalmente desbaratada. Como pueden ver, le saqué también hasta el embobinado del motor. Ya tenemos para retirar esos rodamientos, tanto este como el que está por debajo, son dos, y el empaque. Y así queda la máquina desbaratada. Tengo toda la tornillería aquí para tratar de no embolatar las piezas. Aquí está la secadora, la tapa, las tapas de ella, y ahí como lo pueden ver voy a retirar los rodamientos para traerlos y seguimos. Bueno mi gente, como lo podemos ver aquí, ya estoy empezando a armarla. Ya le cambiamos los rodamientos allá y también el retenedor está nuevecito, rodamientos nuevos para quitarle ese problema de ruido. Y de paso le voy a hacer el mantenimiento, limpiarla bien para empezar a armarla. En unos momentos que la tenga armada la ensayamos para mostrarla. Bueno mi gente bella de Tunimaster, como lo podemos notar aquí, como lo pueden ver y observar y apreciar, ya tenemos la máquina terminada. Ya se le hizo el trabajo de cambio de rodamientos y quedó original de fábrica, vean. No tiene absolutamente nada de ruido, quedó silenciosa, trabajando, haciendo sus ciclos. Ya le armé lo del secado, ahí le tengo ya todas las conexiones hechas. Le dejamos esta tapa sin colocarla porque queremos primero ensayarla y ver que haga todo su ciclo completo, y ya después de terminar todo el lavado, entonces ahí sí le ponemos su tapa superior. Y hasta aquí es el tutorial, espero que les guste el contenido. Si se necesitan algún servicio técnico como este, no duden en llamarnos, o puede seguirnos en nuestra página para aprender más sobre estos servicios. Bueno, feliz día, bye bye.